Ájayıp hawadan birinshilerden bolıp dem alasız. Kelesiz, jasay beresiz. Sulıw Nókisimizge kóz tiymesin. Videoda ne zatqa kózimiz túsip atırıptı, hámmesi qaladı. Ájayıp jataqxana, televizorı menen, mine, usınday asxana mebeli deyjaqpan, jataqxana mebeli menen, usınday balkonı menen kofe iship, jawın jawıp, shaqmaq shaǵıp turǵanda, qar jawıp turǵanda ájayıp kórinis. 16-etajda jasawdıń paydası haqqında internet tarmaqlarınan, YouTube'tan sorasańız, jaqsılap túsindirip aytıp beredi. Ájayıp kondyorlar, perde, lyustrası bar ma, hámme-hámme zatı, gaz plitaları, usınday muzlatqıshları bári qaladı. 404 million payǵazı bar, izinde krediti joq, bası ashıq. Tek naq pulǵa satıladı. DSK 16 etaj, 16-etajında eki xanalı 64 metr kvadratlı eki xanalı kvartira boladı. 94 445 15 75 nomerine shıǵıp satıp alıw jolların kóresiz. Saw bolıń.